Joukio, Soome tiimekk on käimas. Täna on meil reede. Kvalifikatsioonid on läbi saanud. Ja kui me siia Soome tulime, siis ega meil otseselt polnud plaani, mida me filmime või mis autosid. Aga kui ma nägin seda autot, mis siin on, siis ma teadsin, et seda ma pean filmima, sest ma olen ka ikkagi USA mees at heart. Seega siin on teile Mikko Viidala 70 aasta Camaro. Siin on meil siis 70 aasta Chevy Camaro. Väga huvitav platvorm driftika jaoks. Ehk siis, me vaatame selle auto üle. Eest, tagant, seest, sillad asjad. Et kuidas üldse selle asjaga saab driftida ja külges kulgeda. Nii et läheme taha ja alustame sealt. Terve kere on klaasfiibrist või siis kõik detailid. Meil on plekki jäänud siia natukene tagaküljele, katusele. Siis meil on originaal on veel esiklaas ja see ongi kõik. Et ülejäänud kere detailid on tal ise tehtud vormidest, siis ise toodetud. Ehk kui kellelgi on huvi teha klaasfiibrist Camaro, siis võtke Mikkoga ühendust. Nüüd võtame tagalugi ära, vaatame, mis siin all on. Mis me siin näeme? Siin on sihukene päspaar tehtud mõnusa väikse toruga, et kui sõidad selle tagumiku ära, siis see läheb ilusti kokku. Tuled on siin ka mingid sihukesed lihtsamad võetud, sellepärast et leedid ka, et kui sa need originaal Camaro tuled siin puruks sõidaks, siis oleks vähe kehva. Siin näete palju sõjaarme, sest see auto on olnud nii-öelda rallikas juba 90-te lõpust, aga selleni me veel jõuame. Siin taga on meil chassi turvapaak. Turvapaagist lükkab meil vahepaaki, mis on siin tagapeidus, sihke väikene vahepaak on, lükkab meil Holli kütusepump läbi Summiti filtri. Nüüd edasi vahepaagist on meil 2 Teachworksi 350 pumpa, mis lükkavad läbi filtri kogu selle kütuse ette. Ja pagasnikuga ongi kõik. Siin meil rohkem midagi pole, ei ole siin fancy radikaid ega kodasid, ainult paak ja kütusmajandus. Sillad. Originaalis selle autol on lehtvedrud, need on siit ära visatud. Sillatala on originaal Camaro jupp, see on 10 volt tagasild, kes teab, see teab, 8,5 tollis diffriga siis. Sisu on põhimõtteliselt 12 poldi oma, siin on Strange'i poolteljed, mis on 30 nuuti ja full spool on siin ka sees, mis on ka Strange'i toode. Nüüd, kes teab usakate tagasildasid, on siis niimoodi, et seal lükkad pooltelje sisse ja seal käib sükene C-klipp, käib seal, et pooltelg välja ei saaks tulla. Kuna aga tegemist on ikkagi drifti, ütleme ka võib träägi auto olla, siis kasutaks sellist juppi nagu C-klipp eliminaatorid. Ühesõnaga, see on plaat koos laagriga, mis siis hoiab sul seda pooltelge kinni, et kui pooltelg läheb pooleks, siis pooltelgi saa välja joosta. Ja samamoodi, kui sul on full spool, siis sa ei saa enam neid C-klippe panna. Full spool on siis nagu kempi differ, aga see on üks suur tükk, kus ei ole siis tigusid ja asju, vaid on lihtsalt peaülekanne ja ongi sihukene jäik differ nii-öelda või, ütleme nii. Tagavedrustus, siin on custom 4-link, mis ei ole siis, ütleme on siis non-equal length, ehk siis ülemised on lühemad. Taga on veel Panhard baar. Küsisin, miks ta Watts-link ei kasuta. Watts-link on sihukene kaigas, mis siis ei luba sillal kõrval liikuda, ehk kui selle auto tõmbaks praegu vastu maad, siis sild tegelikult liigub natukene auto kere suhtes. Ta ütles, et siin on käik on nii väike, et seda ei ole vaja teha. Ja taga amordid koilid on S13 maad, mis on natuke modifitseeritud. Need on 6-kilosed. Ta ütles, et see 4-link on niimoodi konstrueeritud, et kui ta autoga kiirendab, siis surub tagasilda maha ja tõstab nagu tagumikku ja tahab nina üles tõmmata. See on selle talasilla nii-öelda eelis. Pidurid on meil suured Willwoodid. Väljed on meil, mis ma vaatan siit, Boss Motorsport jamad, need on 9,5 tolli laiad. Siuke mõnus vanakooli vibe, siuke American Racing Thrust, Torque Thrust oli selline velg. Ja sõidab ta esimest hooaega siis Extreme'i rehvidega. Need on meil
265-35 rehvid. Taga rohkem polegi, see ongi see Magic 4-link ja PC coilid, mis on 200 SX omad. Nüüd vaatame selle sisu üle. Uksed kohe on näha, et on meil fiibrist. Nüüd turvapuur, ta ütles, et ära turvapuuri liiga lähedalt vaata, sellepärast see auto on ehitatud 90. lõpus ja see puur on sellest ajast sama. Ehk siis Soomes on selline reegel, et kui pillil on olemas tehniline kaart, näiteks sul ongi tehniline kaart aastast 98, siis see auto võib vastata 98 aasta reeglitele, et sa ei pea seda uuendama. Nüüd, mis me näeme siin? Siin on meil Sparco Evo 2 Plus iste, tundub ka siuke mõnus old school. Kõrval on meil Momo Corsa. Corse, millal sa viimati Momo istet nägid? Ma olen üldse 2 korda Momo istet näinud. Väga mõnus vanakoolikas. Ja mul anti luba, et siia ma võin sisse istuda. Proovime, kas ma mahun siia. Tegelikult, kui ma nüüd siin sees istun, siis sellega võiks peaaegu ju täitsa sõita mina nagu minu pikkusega. Ainuke asi on, et need torud on natukene, võib-olla võiks siin poolele, et natuke varjab, aga muidu on ülitimm. Nagu näete, siis armatuur on selline pool custom, ehk siis ülemine osa plekk on originaal. Siin on veel vendi avad, ehk tal on olemas veel salongi ahi. Ta ütles, et Soome ilmad on sellised, et sellest on kasu nagu. Siin on siis nii-öelda vanakooli BDM, väga palju kaitsmeid, väga palju releesid. Siin on mingisugune pump, 2 pumpu, süüde, vilku on äkki, suunatuled või? Äkki on, ma ei tea. Nüüd, kui sa korra siia taha piilud, siis siin taga sa näed, on tehtud siis amordikannud, et saaks S13 koile kasutada ja samamoodi nende kannude all on sellised suured kastid. Need on siis 4-lingi kastid, ehk siis 4-link tuleb üles salongi. Ja see aknapesu paak seal, see pole aknapesu jaoks, vaid tal on tüüsid on interkuuleri ees, ehk ta saab vett siis pritsida interkuuleri peale, et seda jahutada. Aju on meil seal pillil Maxecu Race. See on juba võib-olla esimene vihje, et siin karburaatorit meil ei jää. Sees veel me näeme siis ees on see dash tahvel Maxecu Race'i jaoks. Siin on veel mõned analoogkellad, on vesi, veetemp siis, õlirõhk, suur tahomeeter. Siin on näha, siin on meil ventilaatorid, tuled, stardinupud, massilüliti ja rooli sammas on elektrine sammas Opel Corsa pealt, ehk siis täitsa rooli võim olemas. Kardaanitunnel, ülemine osa on natuke modifitseeritud, siit külje pealt ka, aga üldjoontes siuke stoki suurusega. Pedaalid on samuti originaalid, aga näiteks siduripedaal on modifitseeritud hydraulilise silindri jaoks, mis on sigulli pealt. Ja piduripedaal on originaal silindriga, aga boosterit ei ole, ehk siis nii-öelda manual brakes. Sellest kastist me räägime siis, kui me kapoti alla lähme. Et mulle meeldib, mõnusalt robusta, selline õige freedom vibe on siin. Ehk siis ma saan aru küll, miks ta siukse auto ehitas. Lähen vaatame kapoti alla. Nüüd me tõstsime kapoti maha, seda me ei saanud filmida, sest Mihkli abi oli ka vaja. Aga nüüd me räägime esisillast, sellepärast, et esisild on parem näha, võib-olla isegi sealt poolt või? Nüüd on siia poole. Esisild on meil siukene süsteem. Nagu näete, originaalis tal on poolraam, ta ei ole täisraami peal auto, tal on poolraam, mis on siis kuskil sinna käugasti lõpuni. Siis, see oli normaalne, need torud siin on puuriga ühendatud ja tugevdavad siis ülemist amordi kannu. Koilid on S13 omad, mille alumine osa on modifitseeritud. Ülemine õõts on SPC jupp, see on regullitav igas suunas. Alumine õõts on full custom, see on 7 senti pikem originaalist. Käänak on originaal Camaro jupp, aga nad modifitseerisid seda natukene, aga nad ei modifitseerinud seda pikemaks siis või lühemaks rooli otsa kinnituspunkti, vaid natukene ainult muutsid seda ja nad saavad lokki sellega, et nad kasutavad modifitseeritud 240 Volvo roolilatti. Kui ütleme Bemmi-latt käib edasi-tagasi umbes 15-18 sentimeetrit, siis see tuunitud Volvo latt käib 25 sentimeetrit. Ehk nad saavad selle loki siis roolilatti liikumisega. Pidurid on ees suured 6-kolviga Wilwoodid
ja ees sõidab ta Toyo R888 rehvidega. Käigukast on meil Texforce'i SR1, mis on põhimõtteliselt nagu G-Force. See on 4-käiguline talkbox ja sidur on meil Clutchmastersi oma. See on 2-kettaline ja 8,5 tolline. Ütles, et see on rated 1200 newtonit või hobujõudu, newtonit ja ütles, tal on 5 aastat see sidur olnud ja mitte midagi pole juhtunud. Ettepoole tulles, meil on siin LS3, mis on siis Corvette'i pealt. Nagu kõik teavad, LS on aluplokiga, LM ja LQ on malmplokiga. See on LS3, mis on aluplokiga 6,2 liitrine. Carter, originaal, ainukene siis õlituserinevus on see, et siin on meil akusump. Akusump siis vahepeal annab lisaõli rõhku mootorile, kui ta hätta jääb. Ülespoole tulles meil on originaal väntvõll, seal on meil Seppis keps, Seppis kolb, nukkvõll on meil Texas Speedi oma, mis on Stage 3 ja mõeldud Superchargerile. Loomulikult on vahetunud meil kõik siin nookurid, Texas Speedi omad, Johnson Racingu vedrud ja pushrodid, ehk siis see on vanakooli mootor, siin on üks nukkvõll, pushrodid, nookurid, klapp, teate küll, plokikamerad on originaalid. Kollektor on meil 1,75 tolli primary torudega ja 4.9 lõppevad siin tulemüüri juures. Kuna siin on maksekku, siis meil on igal silindril oma EGT-d. Coilbackid on originaal AC Delco toode. Kütusesüsteemist meil on siin Boschi 1300 pihustid, Nuki latid ja Aeromotive'i regulaator. Siin näete siis voolikuid, mis lähevad siis salongi ahju. Kui me juba siin voolikust räägime, siis siin ees on nagu small block Chevy'del ikka, on veepump, aga see veepump on sees tühjaks löödud. Ainult siis voolikute otste jaoks on veepump ja siin on elektriline pump. Elektri poole pealt veel, generaator. Kui sa näed, siin generaator on täitsa pahempidi, tagurpidi on see generaator siin ja see on 240 Volvo jupp. Ehk siis siin on päris palju ära kasutatud erinevaid juppe, mis sobivad oma vahel kokku. Hakkame siit minema siis. Drossel 92 mm, siin on näha, et see toru on ka 92 mm, ma ei tea palju see tollides, see on 3,5 äkki, midagi sellist. Läheb natuke väiksemaks see, loogiline oleks olnud sealt poolt tulla, aga nüüd me juba siin oleme. Siin on meil väga suur intercooler ees, 2 blow-offi, ta ütles, et mingil põhjusel 2 blow-offi muutis seda, et kompressor ei visanud enam rihmasid maha. Kui sa nüüd korra siia ette veel tuled, siis ma ennem ütlesin, et siin on need veepihustid on ees ja kui sa vaatad siin on siuke vahesein tehtud. Ehk siis kuulerist tulev õhk tuleb siit ülesse ja radikas ise võtab õhu siit alt ja läheb läbi selle suure Big Hooli radiaatori, kus on siis 2 suurt Mishimoto ventikat. Ja siin selja taga läks just disko käima. Kompressor on meil Paxton Novi, mis on põhimõtteliselt sama nagu Vortec V3. Toodab ta nende rullikutega 1,1 barri boosti. 1,1 barri boosti ja V8 on väga, kuidas ma ütlen siis, boosti on palju ja mootor on suur, nii et radiaator mootorilile ja roolivõimõli pole vaja, sest see on elektrine. Ja meil on jäänud vist ainult nüüd siis jõud. Ja mis teemas on temaga? On vist, eks ju? Jõunumbritest 1,1 barri teeb see pill 800 eppa ja 1000 newtonit mootorist. Sõidab see mootor E85-ga. E85 andis siis umbes 100-150 hobujõudu juurde võrreldes siis bensuga. Nagu ütlesin, see auto on ehitatud 90-te lõpus ja algselt ehitati see auto siis road racingu jaoks niisugune historic klass, millega natuke rinkat lasta. Siis aastal 2010 ta ostis selle auto ja konvertis selle nii-öelda drifti road race'i autoks. Ta ise alustas driftimist circa 20 aastat tagasi, siis tal oli Opel Manta. Siis peale Opel Mantat oli tal Opel Kadett C M5 mootoriga, mis oli kompressoriga. Aga kuna ta südamest on ikkagi USA vend, siis talle pakuti seda kere, ta ostis selle ära ja siis ta tegi sellise road race driftika 70 aasta Camaro. Tal on veel üks tänavaauto, mis on 70 või 71 aasta Camaro ja tal on 70 aasta Charger ka veel.
ehk siis ta on ikkagi pure freedom at heart. Auto kaal on alati tähtis. Minu jaoks oli see päris suur üllatus, et see Camaro kaalub 1200–1250 kilogrammi. Sihukese suure USA raua, rauda on siin vähe alles, aga ikkagi usaka kohta on see ikka maru vähe. Ta ütles, et tal on kõik need vormid olemas, ehk kui ta sõidab selle nina ära, lõikab ta siit maha, ta ei hakka tervet tiiba vahetamagi ja moldib selle ühte. Stanged samamoodi fiibrist. Soomes on väga palju ägedaid autosid. Me oleme siin näinud mõnda seal näitusalal, driftikad üldse, on väga nagu huvitavad kombod või huvitavad platvormid. Ja ma arvan, see on kindlasti seal top 3 huvitavatest platvormidest. Te olete alati küsinud, mis hinde ma annan. Mina annan 10 peale süsteemis 12, sellepärast et see on V8 Camaro, teise genni Camaro. Sest siin ei saagi vähem anda ju. Ja ongi selle videoga praegu kõik, nii et see oli Mikko Viitala 70 aasta Chevy Camaro. Tšau!